Nui phot dih mate. Aya paya. Te a masa penpen in mate. Hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Ina bek tham lo mate. Hih bangah hih hun ah kong din theih nadingah hun hong pia mate. Hun hong pia kei leu cin zong ding thei lo lai ding mate. Pawlpi KMC te zong hih pulpit tavuante hi zongin ah pawlpi mi a kom a peuhte tungah zong pen nakpi takin ah lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciangin ah hih sung kong tun theih nadingah mate, Jacksonville pan zani hong lengkhia in ah hong kidawn kei le zong kituak kipai thei lo dai ding maw. Mawtaw tawh, hih lamah pen mawtaw vive tawh, no, hih lamte pau dan le na kherap uh ci pak ni maw. Na kherap uh om kei le ken bang kherap, en bang kherap kinei zo lo ahih ciangin ah hong pui mate, hong puite i zong ia U Khup Note mate, thei tek ni na tuate nakpi takin ah zong lungdam ko nuam hang. Ina hih US kong tun theih nading vua hong vaihawmsak maw. Hong vaihawmsak ahi UN conference ka kah theih nading vua hih US leitanga om Zomi a kawm peuhte tung panin ah maw, ai tang ding, tangmi dingin ah hong sam ZIUSA te tungah zong pen nakpi takin ah lungdam mate. Ina na lungdamna pen tampi ko ko leng kiko gen mate, bei thei lo. Pasian tungah zong lungdam ko ding zong bei thei lo ahih manin ah tua ciang gen phot ning maw. Ina hih kei ka min pen maw, kimeihset pak leng ka minpi pen Lia Niang Ngaih Nuam Kim maw. Lia Niang Ngaih Nuam Kim hi ina ka pa pen Pa Tun Sawm Thang, ka nu pen Nu Zam Za Vung. Hi ina ka pa pen Muallum khuasuak maw, ci mak, Muallum khuasuak hi in ka nu pen Mualnuam. Mual le mual a kituah. Mual le mual a kituah hi ung e cin. Ina kei ka pianna pen bel Kaplei venga piang maw. Pianna Kaplei venga piang ina Tahan ah khangkhia maw. Ina ko pen bel ka inn uh pen pawlkhat ten Takkheh pasal cin a nuai ah khuano cina, pawlkhat ten Takkheh tanu ciang sam om maw. Pawlkhat ten pen bang hiam cina khuano taihte ciang sam zong om maw. Ina ka min pen ciapteh baih mahmah mate. Ka min pen Niang Ngaih ciang sa pen sang nga ka kahpih ten tam hong sam zaw. Inn lama pen Niang Ngaih ci leu cin hong thei lo tam zaw ding, Ngaih Ngaih, ei kei le Ngaih No ci bek hong sam leu cin hong thei tam zaw ding maw. Ina sanginn khawng pan pen lawmte kiang bang ci hiam ka cih leh, ngau ma chi in ni nga na mi ta khaw lai dawh. Tua pen kitheih baih mahmah mate, kiciamteh baih mahmah. Ina hih Kawlgam pana kong paina uh pen hih Zomi numei kipawlna maw, Zomi Women Association cina, dena siapa hong setna zong pen numei kipawlna cina nupi ding na sak vua le khangno hi ung ci mate. Ina tua sungah zong pen ko i ka gelna maw, ko i ka tupna vua hi le pen nupite ci pak ni maw, hih khanghamsate ahi zongin ah nupi hih amau pen makai ah, makai lamah koih leng ka ta, oi kei tua vai, oi ka ta vai mate, inn lo, inn vai lo vat a gel ding uh tampi tak om ahih manin ah hih khangnote pen amau hih banga advisor lam ah maw, hong koih zaw in ko pen hih active lam dingah a nasem hi dan a tai kawikawi dingah hong na koih zaw hi ci ko i ka phuaisi vai maw, tua hong gen pak ning ina ko i ka nasepna pi uh maw, ina 1000 sawt nai vet lo, tukum July kha mate nung kha suak ve. Nung kha ina, nung kha 23 ni na kum 2 a cing maw. Kum 2 a cing hi na hih ZWA pen. Tua sungah pen kei lai at huh ka sep laitak hi na. Tua sungah pen ei theih pak ding ina maw, tawmcik khat hong gen leng pen ko i ka naseppi penpen ding uh, ko i ka mission pi penpen uh bang hiam cih leh i Zomi numeite i dinmun, Zomi numeite dinmun i theih ciat nading. Mate, numeite pen i dinmun kithei cian lo tampi tak om. Khat le khat zong kithei lo, khat vei ciangin ah pen kei pen bang dinmun ah koi sung tung ka hiam. Mate, i tunna mun ei le ei kithei lo i hih manin ah tua pen i theih ciat nading ina ci ina tuapi. Tua ciangin ah i Zo ngeina ah zong pen Zo ngeina a hoih om, a hoih lo om mate. Tampi tak ei sangin zong a thei zaw tampi tak om ni mate, hih sungah zong a ngei, i ngeinate pen a hoih zong hoih cih taka hoih zong hoih mah. A hiang a hoih vet lo. Mate, a hoih vet lo tampi tak om, tuate zong pen a hoihte kemcing ding, a hoih lote i paihkhiat zawh nading ina ci ina tua ka nasepna uh pen a dika ina tuate nih sem masa pen maw ka mission pi uh na. Zuih ding, ko i zuih ding maw, zuih ding le i etkip ding ka thukhunpi penpen uh hi leh i Zomi i hihna a kip let ten mite hi ding. Hi na, ciangin ah leitung bup Zomi numei khempeuh huamkim ding. No zong a pa hi sungah ZWA cihna munah maw, leitung bup Zomi numei khempeuh huam kim ding. Tua dena i gen mah banga i Zo ngeinate pen a hoihte lenkip ding, a hoih lote paikhia ding. Ciang minam khantoh nading ahih nak leh kipawlna tuamtuamte te zong khut kilena i sepkhop theih nading cina a dihkah pawl, a dihkahpi in maw, pawlpi a kom peuh, a neu a lian, mipil misiam maw, kuamah deidan om lo ding, a zawng a hau kuamah deidan om lo ding cih khawngte ciang hih ZWA a pen member lut nuamte ahih leh passport khat tawh form ki fill up kha maw, passport om ding ina member free cina tua zong kinei maw, a lut nuam peuhpeuh zong pen tua kilut thei cin, a hiang a mi khempeuh pen kilutsak paihpaih lo. Bang hang cih leh pen pawlkhatte pen member tampi tak om ina nasepna kician om lo hompi khat om ahih manina cina hih pen ko themci khat ka theinchokna uh maw, hih ZWA min pana ina hih dena, no dan pan maw, masa pen pen ko i ka bulletpi pen pen na bang hiam cih leh minam ading ka neihsa, ka thagui, ka thatang, mate, sum le pai ka hunte iksik het lo ina piakhia ning, mate, hih ZWA ading piakhia ning, hih Zomi nam, Zomite ading piakhia ning cina amau le amau a kiciam ngam khempeuh pen ZWA member, full member in kisang pan ding hi ci tua le mat kithusak maw. Ina ka mapansate uh zong pen honpi khat tampi tak om ina, a hiang ina pen a dihkahpi pawlkhat maw, khat le nih hong gen leng. Khom cin maw, Charity Organized Myanmar cina, Dana Shih Saung cin Yangon a om ina, tua sungah pen tindan maw, numei lapsangna suak ven, SLPA a guk veina tindan om cina tua kikah thei cin mi thumin siau thei ci a, ciangina a phuai si khat pan kisiau ina mi khat in hong ngah. Tangmi ding khat kikahsak maw, tua pen a ngah pen keimah maw. Ina interview khong bang khong hina Yangon a kikah kha nih, kha nih siset ei le ei maw, lansei zong ei le ei, a nek man zong ei le ei kisik khin. Ina tua bang khong zong baih tua kikah kha maw, a ngahte zong pen supna mah hi veve. Ina numei lapsang nading cina tindan bawl leng hoih ding hi cina, hih ei pau ngiat a hih dan a phuaihsi tawh pen numeite tindan taktak a kinei zo nai lo, pawlpi min tawh bel kinei tak a na tha lai o maw. Koih phot ni. Hih minam vai tawh hi zongin a lumuyi vai tawh numeite tindan taktak a kibawl ngei nai lo hi cina ei Kawlpi huam banga ka zak uh ka theih uh tak ciangin a tindan bawl ding cina ka hi uh hi ina, a masa penpen ina, numei, Zomi numeite a ding i theihhuai masa penpen bang hiam cih leh i law mate, i thukhunte theihhuai. Mate, kumpi thukhun ahi zongin ei Zomite thukhun i neih banga laibu i neihsa khat Kam Hau upari mate, om ai ve, ei Zomite zong kinei mate. Tua nangawn zong a thei lo tampi tak om ahih manin a cina, tuate nih maw, tua gausinpi tawh kinei. Tua sungah pen tindan hong pia pen a thetdan shih ni maw, tulaitakin a Kawlpi a sem a thetdan shih ni Ciang Za Khawm maw, tua nun hong tindan hong pia thei. Ina Zomi numei le cidamna mate, cidamna zong nakpi takin kitangsam. A dihkah numeite, pulpit tungah hiang gen pak leng numeite pen a, pasalten a pauh na pauh si ei, pasalten a pauh mah a vang nih nei, pasalte le pen vang nih nei, numeiten vang bangzah nei a. In tua bang khong mate, tua ciang natna zong kilut baih, natna kingah baih maw numeite. Siangtho zong kul, cidamna zong nakpi tak kisam. I nute ci ung na le innsung khat ah zong pen nute ci ung na lian le bangci dai paih lian mate, innsung ah zong pen puah paih lian mate. Ei mite inn diakdiak bang mate gen tak le. Ina tua ahih manin a numeite zong cidamna kitangsam. I tate zong makaihna dingah hi zongin a cidamna mah tampi tak kitangsam ahih manin a cidamna mah hih ni cina. Zomi numei le cidamna cina, siamah Mawi maw, Wansuai siamah ei pau siset mah tawh hong gen maw. Ina numei gausin a khatna bang hi leuleu hiam cih leh numeite khantoh nading zia le naupang pattahna zia, naupang kep nading kitangsam mahmah mate. Naupangte pen koici pattah ding hiam, kum bangzah pan kum bangzah le koici hih ding, kum zah tu a ciangtan om. Mate, ciangtan om ahih manin tua bangte khong zong pen neu tung pek mah mana. Pawlkhat ten pen a let khit ciang thu hilh ning, thu hilh ning na ci uh hang. Kum 16, kum 18 khong cingto taktak leh kihilh zo nawn taktak lo mate. I neu tung pek pana thu kihilh mah le pen, tua pen kiciam theh thei zaw. No zong pen ka neu lai-in ah tua ka lot ngah, ka neu lai-in ah ka nu le ka paten tua hong ci, khatvei a gen nangawn zong pen bangci kiciamteh suak thei zaw. Tu bang hun khawng khatvei thu i gen pen a ciamteh suak zo lo tampi tak om mate. I neu lai-in ah hih i khuak tampi tak kum 13 a di, hih level pen ci pak ni maw, kum 13 nuaisiah pen, kum 13 nuaisiah i hih lai-in ah hih i khuak khanna zia pen 80% khang khin ta hi ci. A dangte pen 20% pen hih i sih dong a zonzon suak ve. Ina hih i khuak ciaptehna pen i neu lai mah a maw hoih zaw zong kiciamteh thei zaw ahihna tampi tak hong kigen. Tua ciangin ah tindan khatvei kibawl, tua teng pen tindan thakhat a kibawl maw, ni thum sungin ah. Ina khatvei pen tindan kibawl leuleu nuam cin ah dawn cin maw. Ayong ute i branch khat ahi tuate tawh kicheiset in ah ahi vua le zero le gender. Mate, zero le gender, zero bang bel a za ngei lo tampi tak om ni mate. Ina hih zero pen အမျိုးသမီးများ နည်းမျိုးစုံဖြင့် ခွဲခြားဆက်ဆံမှု ပပျောက်ရေး သဘောတူစာချုပ် ci. Mate, hih pen ei Kawlgam in ah pen zong kitheihhuai, zong deihhuai. UN in ah zong pen hih kum hia hun pek panin ah kitapmat maw, ki-enkhia in ah gam 162. Mate, gam 162 in hih zero pen thukimna letmat kithu khin. Tuate lakah ei Kawlgam zong pa. Ei Kawlgam ten bang kum a letmat thu hiam cih leh 1997 kum a letmat kithu. Ahi hang 1997 kum in ah letmat a kithu pen tun zong a zakcilna zong tampi tak om ni mate. A kizat lohna thu kigei. Kuaman genkhia ngei lo, kuaman zangkhia ngei lo ahih manin ah ko nangawn in zong thei lo hih pen i tel i zakcilna zong hi suak kha thei mate. Kithei lo ahih manin tua vai khawng zong pen kikan kitheihhuai mate, numeite a ding. Hih a dihkah in ah numeite a ding i cih tak hang ci let ni. Mate, hih a pai pen, a pai pen maw, 16 om in ah tua sungah zong pen ci let ni. Mate, ci let ni ci ciang thei ni mate, hih khaw, bang a, lamban set tua i mate, lampi khawng a hoih lohna deuh mah mun mate, i kham lam, gen pak ni, i kham lam khawng ah a dihkah a ding. Hih sungah pen numei အမျိုးသမီးများ i cih sese hangin ah အမျိုးသမီး te a ding bek hi tuan khin lo. Tua sungah maw, ci let ni, ci let ni te a dingin ah pen ဝင်ငွေ ahi zongin ah hih ခေါင်းပုံဖြတ်မှု mate tampi tak i theihsa zong om, tua bang khawng zong pen a kiam nading ah သဘောတူစာချုပ် a kinei. Hi in ah, hih 1997 kum in letmat a kithu pen July kha hi in ah, 99 kum tak ciangin ah နှုတ်ဆက်တွဲစာချုပ် ci-in ah kibawl kik leuleu. In ah, hih zero khit ciangah mate နှုတ်ဆက်တွဲ paih 16 a phak khit ciang a nuai lamah paih ki-at kik. Tua a ki-at kik pen ei Kawlgam ten letmat thu lo hi ci. Bang hang letmat thu lo ci a kicih tak ciangin ah pen hih letmat a kithuna a nuai lamah pen bang hiam cih leh ei Kawlgam in letmat thu lian hi leh hih i sunga om mate US leitanga om ten, UN a ten ahi zongin ah Kawlgam ten hih pen, hih zero pen thukimna letmat thu khin ahih manin ah amau zang lo hi ci-in ah hih lam pau dan le ki-complain thei mate, kitain thei. Zumpi a kitain thei. Tua ahih manin ah pen ei Kawlgam ten letmat kithu ngam nai lo suak ve. Tu dongin letmat kithu lo maw. In ah tua ahih manin ah tua i letmat thu zawh nadingin ah zong pen ei a phuaisi tuamtuam mate, Kachin, Kaya, hih Kachin lamte, Kaya lamte khawngin zong pen hih numei kipawlna bang amau Jubilee nangawn zong kum 25 cin Jubilee nangawn zong kibawl khin. Ei Kawlgam ah numei kipawlna taktak ei ka theih om nai kei ci pak ni. Zonu Tongluante khawng zong om mah, Zonu Tongluante khawng bang pen bang ci, amau ka nasep uh pen lai lam bek hi ong ci, ahih manin hih lumui sem kei ong ci, manin hih ZWA zong a kipan ngam hi ung. Mate, in ah a tuamtuam te ciang numeite manphatna cin tinan khatvei kibawlbawl e, numeite i manphatna. Maw, numeite manphatna pen a thei kua? Cin a kikankan tak ciangin ah numeite manphatna pen ei le ei, Lai Siangtho sung mahmah zong mate, ei le ei kiphat tawm ding pen hoih lo ahih manin ah ci pasalte va kiphatsak mate. Numeite manphatna pen tu laitakin ah ZCLS a GS a sem ahi kua le? Braden. Cin Do Piang mate. Hih ZCS a tu laitak a president Cin Do Piang in a pen Lai Siangtho tawh zong maw hong het kak in a numeite manphatna thu tampi tak hong genkhia, hong sungkhia thei mate. In a tam zong hoih. Tua ciangin a numeite le pilna mate, leitung pilna ahi zongin a hih a dang pilna a tuamtuam kha pilnate khawng ahi zongin a, a kitangsam ahih manin a numeite pilna a hilh thei dih ding ci-in a ka gel vua le kua hiam cih leh tu laitakin a ei Zomite a dingin a i pahtakpih mahmah ahi mate. Zite ai-a tu laitakin a Professor Sem, Doctor Cin, Pu Pau Lun i zi mate, Doctor Cin. Tua in a pen pilna kitangsamna, pilna i thupitna tampi tak hong genkhia. In a tintan pen a dika in a thum vei mate, a phuaisipi in a thum vei kibawl in a thulu pen tam mate ci kiguan toto in a, tuate pen ko i ka tintan ka piakpi peng pen, ka piakpi teng uh suak in a, tua bek tham lo mate, Zomi Nam Ni, Zomi Nam Ni cih ngiat a i bawl theih nading pen ei Kawlpi a haksa mahmah lai. Tun tu le siang gen pak leng pen Chin ten pen amau budget ngah. Kipiakhia ziahziah, kumpi in a tim a piu ahi, amau pen kumpi an zong pen i bang a thokhan sa nget kul lo, thokhan chet nget kul lo. Ei Zomi Nam Ni te i bawl nop a le thokhan chet kinget kul. Haksa peuhmah, mate baih vet lo. Tua ahih manin a 68, 69, 70 veina khawng ahi zongin a, fund zon nading khawng ahi zong maw, hih ZWA te le ZNCM ci-in a, tuate nih kipawl in a, kihanciam toto, kisem toto in a, tua khawng zong maw, in a kisem. Numei hih, numei kipawlna ahih manin a cin hih decoration lam khawng zong pen tavuan kila, hih bang a, hih lam tau dan le MC mate. MC sepna khawng ahi zongin a pen ko numeite pen maw, hong hih to, hong lamsang to suak maw. In a tua bang khawng a zong pen kihel toto, kihel toto in a kihanciam toto. Bek tham lo in a, sinye nuampa mu sawhcha-i ci-in a DVB debate. Ei Kawlpi ah tengkham a om laitakin a ZWA min tawh, ZWA aitang in a kipai thei. Maw, tua sungah zong pen kihel thei, kipai thei ahih manin a, tua zong pen ei ZWA pen kumpi i, kumpi lam pan ahi zongin a mate tawmtawm, power muh tawmtawm om pianpian ta. In a hih ZWA tawh pen deihtak a nasepna khawng ahi zong kumpi lam a kisep theihna, na lupna pen bang hiam cih leh, mapungtin kingah nai lo ZWA min tawh. In a ko i gelna dan ahih leh tukum sungin a mapungtin ngah zawh nadingin a ci-in a kihanciam. Maw, Naypyidaw mah kipai toh sawm in a tua ko i ka hanciampi pen tukum aitang dingin a tua mapungtin ngah zawh nading, a nihna ah pen pawlpi, mate, Kawlpi huam suk a om ahi pawlpi kim ah pen pai dingin a, hih ZWA te i kuamah a thei om tak nai lo mate, kuaman zong hih nasepna kician a, a thei lo om, a thei zong om. Tintan ka bawl uh ciang zong pen tampi tak hong tel khin zong om, hong kah nuam, a na khat zong, na sem zong om, tampi tak om khin ahih manin a ci-in a, pai kawikawi dingin a, ei le ei zong pen tawm, thugen khuan zong ngah ding ciang tintan, ei le ei zong mate hun tom no hi dan a kipia phet zo leng cihna in a kigel in a tua kihanciam toto. Mate, hih sungah pen ZWA kei pen lai-at hu ka sep laitak hi in a, bek tham lo ZNCM a cih tua den a ka gen mate, Zomi National Council of Myanmar, tua sungah zong pen kei member, full member ka sep, full member lut maw. In a tua bek tham lo GKG ci-in a, Green Kennedy Group ci-in a, tua sungah zong pen member hi in a, a kum bel naupang pen ka hi hangin a, a tung lam ah mate director lam ah hong koih to. In a kum sim in a singno khawng kisuan. Tua ciangin a i sungah zong pen kong pai tak ciang Piro tate khuapi ci kici mate hi lang sung pen. In a Piro ta tawh hih Tahan kikal a lampi khawng zong pen singno suan khawng ah zong na na pai thei zel ung. In a bek tham lo hih khuathak mate, tui khawng a cit ngawh mang ciangin a hih i khua kisat thakna mun maw. In a tua suang khawng ah zong pen singno khawng va suansak, lampi khawng ah va suansak cih dan a singno suan khawng kipai kawikawi, kihih kawikawi. In a hih minam vai tawh maw, minam vai tawh ka sepna pen tua a dikapi tua teng hi in a, hih tua pen hih 3K ka cih pen bel a dang a pha lo khol lo mate, khuano khangno kipawlna Tahan ci-in a, tua sung khawng ah zong pen sumkem ka sep laitak hi in a, a tampi tua sungah zong pen ken a vek a gawm lel mate, a kipawlna hi hang a pen ZWA te ah zong pen mi a kisap a leh 3K sungah te zong mi sam ziau thei mate. Tua dan a i sap ziauziau kei leh pen mi kihaksa lo mahmah ta. Ei Kawlpi ah zong pen kikhawm mi hih bang a mi a tam ding haksa mahmah ta. Hih banga khangnote hi zong mate, kikhop ding haksa mahmah. Khangno nipi ni bek ahi zongin hih banga hun pha ngah ding zong haksa kisa mahmah ta, kuamah zong kikhop ding zong haksa kisa mahmah ta hi. Mi kaihkhop zong haksa. Ina tuate khong zong sem kawikawi. Ko pen tu laitak ka pawl, ka kikhopna maw, ka kikhopna ka pawl lutna uh pen Sia Dal Mang mate, a thei zong tampi tak om ni, Dal Khan Mang, Sia Ma Cing Ngaih Lun te maw. Tuate kiangah ko, ina khangno a zong pen tukum EC ka kah thak hin maw, Sunday school a zong pen tun kum thum maw, Sunday school siama pen kum thum ka sepna hi ta. Cina tua zong gen nuam ing, nakpi takin lungdam mate, hih bangin a khangno ni, khangno nipi ni, cin ko khangno nipi ni pen gen pak leng pen December kha maw. 1 December tawh tua tawh khangno nipi ni tawh zang khawm ka ca, khangno nipi ni na ci maw na ca, oh, kei a hampha mate, khangno nipi pen nih vei a zang kha ding suak kaih ciang a. Ina, nakpi takin lungdam mate, hih bangin a hun pha hong pia hong ngaihsakte tungah zong nakpi takin a lungdam, biak Pasian in zong nakpi takin thupha hong piaksak hen. Lai Siangtho mun khat hong sim pak ning maw. Ngei ka thalakna ahi, Philippi a lian 4 a neu 13 i theih tek mate. Philippi a lian 4 a neu 13. Khrist in hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi, ci mate. Ina tua pen kei ka thalak denna, kei ka thubulphuh Lai Siangtho mun zong hi. Khrist in hong piak vangliatna tawh hi kei leh hih ka nasepna khempeuh ka zawh nading thahatna kuaman hong pia lo ding, Khrist bek mah in hong pia ci. Mate, denin zong pen worship i makai lai, worship makai zong pen siate khong zong in zong mate. Bang hiam cih leh, ken banga tampi tak na pulakna uh bang tengteng hia? Na thei lai uh na. Na pulak tektek uh. Topa hoih hi kei tungah cih khong mate. Tampi tak pulak, tua pen a pulak bek hi lo ding, tin nong a ti ku saya mi mate, pulak lak leng pen nang i kam ngah mah banga na ne kha ding hi cih tua tawh na khat, tua tawh thu hong khup ning mate, nakpi takin a lungdam.